Iraani jaoks jätkub viimane diplomaatiavoor nii Omaanis kui ka Pakistanis. Iraani delegatsioon on saabunud Islamabadi pärast tehnilisi läbirääkimisi Šveitsis ja kiiret peatust Omaanis. Kuid isegi kui läbirääkimised jätkuvad, teeb Iraan selgeks, et peab Hormuzi väina endiselt kindlalt oma kontrolli all olevaks. Suundume nüüd Washingtoni, kus meiega liitub Behnam Ben Taleblu, Demokraatia Kaitsefondi vanemteadur. Tere pärastlõunat või tere hommikust, pigem ikka tere ennelõunat. Väga tore teiega koos olla, aitäh. Nii et mõlemad pooled andsid välja ühise avalduse. Kõik kokkulepped, mis puudutavad Hormuzi väina, peavad nende sõnul täielikult austama Iraani ja Omaani suveräänsust, kes asuvad loomulikult väina ääres. Selle avalduse tegemine, kuidas see, nagu teate, mõjutab Trumpi administratsiooni ja teisi? Ma arvan kindlasti, et see on miski, millele Trumpi administratsioon peaks ja tegelikult peab tähelepanu pöörama, sest selle vastastikuse mõistmise memorandumi, mis on sõlmitud Islamivabariigiga, üks tõeline eesmärk on avada Hormuzi väin. See oligi see sundiv tegur, mis pani administratsiooni tõesti läbirääkimiste laua taha istuma ja nii kiiresti nii palju järele andma. Selle 60-päevase perioodi jooksul, mil Islamivabariik ja Ameerika peavad läbirääkimisi, et liikuda vastastikuse mõistmise memorandumilt lõpliku või suurema kokkuleppeni. Need läbirääkimised, see kohtumine Iraani ja Omaani vahel on tõestus sellest, et režiim kasutab iga hetke, et liikuda edasi oma teiste suuremate ja strateegilisemate eesmärkide suunas piirkonnas. Ja saa peaks olema Ameerikale äratuskell, et usaldus ei ole midagi, mis nende kahe vahel nii pea laual oleks. Ja et ka Ameerika peaks seda aega kasutama selleks, et ehitada rohkem sildu oma partneritega, mitte piire. Ja samuti selleks, et suuta oma eesmärke tulevikus veelgi edasi viia, mitte aga survet vähendada. Mida loodab Iraan saada omaanlastelt ja vastupidi, mis sa arvad? Ma arvan, et nad püüavad saada omaanlased enda poolele seisukohaga, et väina kontrollimine on pigem suveräänne õigus kui rahvusvaheline õigus. Kindlasti teavad nad, et mõlemad pooled võidavad, kui neil õnnestub kehtestada läbipääsutasud või hakata neid koguma. Ja nad püüavad panna omaanlasi jätkuvalt hoiduma Ameerika juhitud korrast, mis oli omaanlaste jaoks juba üsna teostatav, sest neil oli või väidetavalt oli piirkonnas selline neutraalne Šveitsi sarnane roll. Aga minu arvates oli see roll tegelikult kaduma näinud, kuna nad olid aastaid liiga tugevalt kaldu Iraaniga diplomaatia poole. Ja see on üle võtnud ka teiste riikide koostus uue paradigma step all, Saudi Araabia, Türgi, Egiptus, Pakistan, kes on Omaani rolli tõesti varju jätnud. Nii et Iraan üritab sisuliselt muuta Omaani siin oma advokaadiks. Ja kui te pöörate tähelepanu selle vastastikuse mõistmise memorandumi tekstile, siis peale konflikti osapoolte, peale Ameerika Ühendriikide ja Iraani, on kaks riiki, mida memorandumis mainitakse. Liibanon mitu korda ja Omaan. Ja Iraan üritab tõesti kasutada omaanlasi selleks, et kehtestada oma kontroll Hormuzi väina üle. Nii et ma mõtlen sellega seoses, isegi kui nad kõigega nõustuvad, rääkides suveräänsusest või mitte, kuidas see võiks lõpuks mõjutada seda vastastikuse mõistmise memorandumit? Kui nad tegelikult ei järgi või leiavad viisi, kuidas kõrvale hiilida sellest, mida president Trump loodab, et see saavutab? See sõltub suuresti sellest, kas sa usud, et memorandum viib lõpliku kokkuleppeni, suurema ja põhjalikuma kokkuleppeni. Või kui sa usud, et memorandum laguneb usaldamatuse, konflikti või eskalatsiooni tõttu mujal. Ja me pöördume tagasi vaenutegevuse juurde. Või kui sa usud, et memorandumit pikendatakse lõputult kogu Trumpi administratsiooni ajal. Nii et režiim saab aja jooksul raha teenida, kasutades oma mõjuvõimu, et vältida maksimaalse surve sanktsioone. Kui sellest saab suurem kokkulepe, on meil palju muretsemist, sest iraanlased räägivad memorandumist tegelikult ainult sellest, et nad ei võta Hormuzi väinas 60 päeva jooksul läbipääsutasu. Ja nende radikaalne meedia, isegi kui memorandumiga nõustuti, rõhutas sisuliselt seda, et neil on pärast 60 päeva olemas muud mehhanismid raha saamiseks. Ja kõik, mida nad Ameerikale läbirääkimiste randsid, oli allahindlus või soodustus 60 päevaks. Samuti on probleemiks see, et see režiim nõuab endiselt, et väina läbivad laevad registreeruksid režiimi enda kindlustusskeemi. Nad ei võta selle eest otseselt tasu, kui koguvad rohkem andmeid
vahendeid, kui oleks vaja riigil, kes ei kavatse seda orulist rahvusvahelist veeteed patrullida. Iraani pealäbirääkija ütles, et USA nõustus tegelikult vabastama $12 miljardit varasid 2 erinevas osas. Mida nad on teinud, et seda ära teenida ja miks me pole seda kuulnud otseallikast president Trumpilt? Me teame, et vastavalt vastastikuse mõistmise memorandumile saab tulevikus juurdepääsu külmutatud vahenditele. Küsimus on, kas need vahendid jäävad piiratumalt deponeerituks või alluvad need humanitaarõigusele ja eranditele, mis on kehtinud varasemates USA sanktsioonirežiimides. See näib olevat see, millele asepresident Vance viitab, kui ta räägib, et neid külmutatud vahendeid kasutatakse soja, maisi, nisu või mõne muu Ameerika põllumajandustoodangu ostmiseks. Ärgem unustagem, et see on samuti keeruline, kui need rahad jäävad blokeerituks või külmutatuks. Tehniliselt jah, see on režiimi raha, aga samas kui kasutada ametlikku finantssüsteemi, et sellega mida iganes teha, kaasnevad ikkagi teatud piirangud. Aga mul on siiski mõned mured, sest nagu te väitsite, režiimimeedia räägib sellest jätkuvalt ja peale selle ühe lause nisu, maisi või soja kohta. Meil ei ole Trumpi administratsioonil selgust selle ega teiste endiste külmutatud või blokeeritud vahendite kohta teistes riikides, mis varem ostsid või hoidsid Iraani naftat. Hästi, suur tänu selle selgituse eest, Behnam Ben Taleblu, vanenteadur Demokraatia Kaitsefondist. Aitäh!